Ania la ketdin? Nagbaran aya ti panawen? Ayanna diay electric fan mo? Diakto pay ag-electric fan, ta nagngina ti kuryente. Sikanto la ketdin. Isu ngarud nga immayak ditoy boarding mo, ta umayak met maki-electric fan. Nakadulin diay kabarbaro nga electric fan ko. Ne, usarem a. Gimmatangka pay met ngarud no dimo usaren. Anusam ti agpaypay. Na, sika pay met nga agsusueldo ti saan a makabayad iti kuryente. Awan met bibiagem a pamiliam. Ay na, Manong, dinak disturbuen ta madamaak nga agdadait. Ne, ania aya dayta dadaitem? Diay sa met daan a daster mo. Gumatangkan a iti baro. Puro dinaiten. Awan bibiangmo. Ay, mabisinak pay ketdin. Ania ti sidaen nga inlutom? Ne, papanam? Ay, ket diay kusina. Innak agkallong. Ay, awan makallongmo dita. Ne, naka-off met gayam toy ref mo, Brenda. Awan met lat maikargak. Makapakatawaka man, adda electric fan ken ref mo. Dimo met kayat nga usaren. Hay, rummuarak man laengen ta mapanak agpariir dita ruar. Nasaysayaat pay no agawidkan. Umanay ngata daytoy kuartak nga igatangko iti arak, aya? Dayta ti pagalistuam, no bisio adda kuartam. Isu ket a kanayonnaka nga ungtan ni Nanang. Innak man laengen. Nakangngegak la ngaruden iti sermon idiay balay. Nayonam pay met. Ha? Innakon. Ay, siak pay met a ti umuna a lakuan, Mila. Itayak pay laeng a nakapila. Aguraykayo kadi. Malakuankayo amin. Nay, apay, ania aya ti ar-aribungbunganyo ditoy? Ay, daytoy lako ni Mila a halo-halo. Nagatiddogen ti pila? Isu ngarud a makipilaka met. Apay nga addaka ditoy sangoanan, ket itayak pay ditoy? Ay, ket dinamagko laeng met a no ania ti ar-aribungbunganyo ditoy. Ala, idiay ka likud. Siak pay met a bakbaketan ti unaam. Ay, Mila, gumatangak man met, ta ramanak daytoy pilpilaanda a lakom a halo-halo. Wen, Manong, agurayka laeng, a. Naibusanak sa metten iti ingredients. Ay na, saanka a madanagan, Nana. Ta adu pay daytoy insaganak nga ingredients ditoy. Ay, mabayag sa pay met. Sa pay nagpudot. Ho? Diak san mauray. Nay, Brenda, nalabsanka itay nga agdadait. Agingga ita, agdadaitka pay laeng. Taktakupak daytoy dasterko, Nana. Dika pay la gumatang iti baro. Ay, mabalin kadi a ditoyko laengen a kanen daytoy ginatangko nga halo-halo? Ha? Ay, ket wen a, Nana. Adda met pagtugawam ditoy. Ay, wen man ta nay, matuntunaw metten diay yelona. Ay, adda gayam aglaklako iti halo-halo itan? Wen, ni Mila. Ay na, nagadu ti aggatang sika. Nagatiddog ti pila. Pinanawak ngarud ni manongmo a Mario. Makipilpila met. Nay, siak laengen ti itimplaam. Ay na, nagsakiten toy bukotko a nagtimtimpla. Kasano? Ket no nagadu met ngamin ti linakuam? Agsakit pay ti tengngedkon. No kayatmo, tulongankan nga agkuskos iti yelo. Sige man ngarud, Manong. Talaga a nabannogakon. Adda discount-ko, a. Wen, a. Sika pay man. Aw. Dayta ket ti kayatko kenka, Mila. Ket guapoka met ngamin. Nagmayaten a denggen. Ay, ay. Talaga a naimas daytoy lako ni Mila a halo-halo, a. Awan makunak. Ay na, diak mabalin ti mangan iti kasta. Ngamin, kalkalpas ti pannatengko, amangan no agsubli. Ay, isu met la gayam nga adu ti nakapila a gumatang, ta talaga a naimas sika. Nasayaat met no adda negosio ni Mila, tapno saan nga utang nga utang. Ay, dimo kunaen nga adda met utangna kenka. Ay, narigat la ti agsasao ket, nana. 5,000 ti utangna kaniak, nga agingga ita, dina pay binayadan. Mano ngay ti utangna kenka? One five. Ay, imbag a, ta one five laeng. Agdua bulanen a saan a nagbayad. Ay, mapanko man gayam singiren. Kunana met itay nga agur-urnong iti pagbayadna kaniak. Nasken a diay utangna pay kaniak ti yurnonganna. Mano laeng met ngay ti utangna kenka? Ay, mapanko kasarita. Nasken nga unaenna a bayadan diay utangna kaniak. Agam-ammaom, talaga a naimas sika daytoy lakona a halo-halo. Adu ti gatasna. Adu pay laeng nga agpayso ti pila idiay paglaklakuan ni Mila. Nay, apay? Papanam? Dita puesto ni Mila. Apay, inka met ramanan diay lakona a halo-halo? Ay, saan? Nambarak koma ngay. Ay, naimas sika diay lakona. Mapanko singiren diay utangna. Oho, dika la maasian met. Apay koma a maasianak, ket nagbayagen diay utangna kaniak. Oho, isu ket nga awan ti mayat a mangasawa kenka, ta nakasungsungitka. Nagsao diay lakay a baro. Nay, kasla. Ania a kasla? Agsakit dayta tianmon a nangan iti halo-halo ni Mila, isu nga ap-aprosam dayta tianmo. Ha? Dayta ket ngamin ti la kankanem. Ay, saan a nasakit ti tianko. Daytoy gayam pusok ti mariknak. Ha? Maatakekan? Ha? Kasisidamon ay iti taba. Sabali met ti panagpitiknan, nay. Ha? Na, ibagam a no itaraykan idiay ospital, Manong. Aha, ospital nga ibagbagam met. Idiay emergency ti pangipanak kenka. Ay saan. Agayatak sa met, ay. Ania? Wen. Agayatak ken ni Mila. Mila, nalpaskan a naglako. Ay, wen, Brenda, apay? Napigsa diay lakom a. Kas makitam met, adu pay ti ordersko a. No kasta, addan pagbayadmo idiay utangmo kaniak a one five? Ay, adda utangko aya kenka? Dayta ket ti madi kenka. Nalipatamon diay utangmo kaniak. Kunak a no nabayadakon. Ay, ania ka la ketdi metten, Mila? Namin-anon a siningirka. Ita, nalipatamon? Ay, kunak a no nabayadakon. Agbayadkan. Makaungetak a talaga no kastaka a kanayon. Ipabaranggaykan a talaga. Ipapulisnak payen a no dayta ti pakaragsakam. Naa, nagtangsitkan? Ay, Ni manongmo ngay, ayanna? Na, apay a damagem? Ay na, nagimas kano diay lakok a halo-halo, kunana sika. Sarampiting! Diretsaenkan a, Mila. Saanka a kayat nga agbalin nga ipagko. Dika man. Ammom met nga idi pay elementary agingga't high school tayo, ket crush ko ni manongmo. Nana, adda man la damagek kenka. Ania dayta, Brenda? Ngamin, naramanamon diay lako ni Mila a halo-halo. Ay, wen, naimas kuna met kenka. Ay, nana, saanmo man nga ulit-uliten dayta, ta kagurak a denggen. Damagek laeng no ania ti nariknam, kalpasan a nanganka iti halo-halona. Ah, nariknak? Awan met. Normalak met latta. Apay a nadamagmo dayta? Pampanunotek ngarud, nana, a nagayuman sa metten ni manongko. Ah, nagayuma kunam? Ginayuma daydiay a Mila. Ay, diak ipalubos a maaddaanda iti relasion. Adda met la agkasar ditoy lugartayo no kasta. Ay, sus! Layos a ti igado no kua! Mila, kumustakan? Ay, addaka met gayam dita, Mario. Ay, itayak pay laeng a ditoy. Mingmingminganka itay pay laeng. Pumimpintaska ngamin ket. Ay. Lakuannakami man pay. Sakbay a makiinnaremka. Ay, wen gayam. Aglaklakoak gayam. Ay, tulongankan a. Ay, wen man, Mario. Oh, ditoy ti pila. Oh, isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Ay, darasenyo ketdi. Dali nagpudot. Hey, diay order ko a lima. Brudo. Ay, wen, mabiit lang. Sige, ta lakuankayo. Ay, no. Imak metten dayta ig-iggam, Mario. Ay, wen gayam. Kunak no pagkuskus iti yelo. Ay, kitaem ni adingmo a Brenda idiay, oh. Baybay-am man dita. Ay sus, nakabannikes metten idiay. Makaung-unget sa met kadata. Ay ket ipakitata ketdi a sweet-ta, a. Ay, ad-addan nga agunget, a. Aho, bay-am nga agunget. Kayatmo, agbeso-besota? Ha? Pagdinnigketenta ti pingpingta? Wen a, iti kasta ket makitana. Mabain dayta, ay ket sigurado a pumanaw. Sika a talaga, ti la pampanunotem. Ay ket sige a ngarud. Agbeso-besota. Ay, Brenda, papanam? Immal-aldawan a magmagnaka. Ay na, agbirbirokak iti pangibagaak iti nadiskubrek, nana. Ay, siakon a ti pangibagam iti dayta a nadiskubrem. Ngem sakbay nga istoriaem dayta, mapanak man pay agorder iti halo-halo ni Mila. Ta ni, ay, nana, dayta ti saanmo nga ar-aramiden. Ta apay a saan? Diay lakona, binalitungeg diay kamotina. Ay, aya? Ket wen, rinamanak. Permi ti paitna. Nagngisit pay. Naggrabe diay balitungegna. Ay, saan met iti panagkunak? Binalitungeg kuna la ngaruden! Na, apay nga agungetka a kasta ngay? Kayatmo ti masabidongan? Kayatko ngarud ti mapan gumatang. Ay, pirpirdiam met ti lako ni Mila. Ipilityonto met ngamin ket ti kayatyo. Ay, mapanak agorder. Sika, Brenda, ti binalitungeg ti panunotna ti la ibagbagam. Oh, kitaenyo man dayta. Uray dakayo, nagayumanan! Ania ti makunam iti halo-halo a tinimplak, nana? Ay, mayat, Mario. Nalaingkan nga agtimpla. Wen a, ta sinuroannak ni Labs ko. Aha, ania, Labs? Sika met. Labs? Aglabs kayon? Isu a, Labs met ti awagna kaniakon, nana. Pudno met a. Nana, mabalinka kadi nga agbalin a maysa kadagiti ninangmi? Ania a ninang nga ibagbagam? Agkasarkayon? Wen a, nana. Isunto met laeng ti pagturonganna. Saanka pay met a nagpropose kaniak, a? Ay ket agproposak itan a. Kayatmo kadi nga agparintumangak ditoy sangoanam? Ay, sige, a. Ala, siakon ti saksiyo. Ay, kasano ngay? Awan pay met singsing nga itedko. Ay, sus, maudin dayta a singsing. Alan, ta ne, maib-ibuskon daytoy halo-halo. Brenda! Oh, Brenda! Addaka! Apay kadi, nana? Adda istorya kenka. Ammom, nagproposen ni manongmo Mario ken ni Mila. Agkasardan, siak kano ti maysa a ninang. Dayta ti kagurak a mapasamak. Nay, agsangsangitkan sa metten. Makasangsangitak pay laeng, nana. Ta apay koma nga agsangitka, ket agpadada met a baro ken balasang. Baakda pay ketdin a dua. Ammom met a kaapak daydiay a Mila, nana. Adda pay utangna a dina pay binaybayadan. Ay, mamatiak san idiay inistoriam nga adda gayuma diay halo-halo ni Mila. Ay, saan a mabalin nga agbalin nga ipagko daydiay a Mila. Ania ngarud ngay ti maaramidam no isu ti kayatna? Ay, adda ammom a pagpadaitak iti bestida a pangninang, a Brenda? Saan! Diak kayat nga agasawada. Saan a mabalin, nana. Ay, ania la ketdin aya? Agtalnaka man dita, Brenda. Labs, nakadumog met ni adingmo. Mabainak sa met nga umasideg. Asitgam ketdin. Ibagam nga agkallaysatan. No ngay ngata duata a mangibaga. Wen, saanka a madanagan. Ala, ta sumurotak kenka. Sige ngarud. Brenda? Agkasarkamin. O, ania? Kayatmo kadi ti agbalin nga abay? Wenno abay lattan dita kusina? Ha! Ti la ibagbagam met! Ay. Ay na, Labs, saan ngamin a dayta abay iti kusina a ti ibagbagam met. Kitaem, o, nakaungeten. Ania ngay ti kayatmo? Abay a! O, sige. Sika ti kangrunaan nga abaymi. No ngay ngata pagbalinenta lattan a maid of honor? Ay, maymayat manen. Mas bagayko a. O, nangngegmo? Mayaten, Labs. Ala, agkallaysata ngaruden. Wen, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa manen a pakasaritaan iti biag a naitampok ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni John F. isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.